Анды дутага хаму күнүгөр саха серекет тыста Россия ордунан хаму күнө кетенче 14 сылтан билетенер. Саха серекет бу бурахан ек спорт унан дробие күнө быйыл 2 стегулин ытылын насейле Саркалана Федорова сюжетыгар. Хамы күнігер туймады стадионға әдәріттен әменігер тие, чүрелоғы тұтухар спорту таптыр жан бұкабар мұхындылар. Бүгін қора талоқты ақтыра күннәғі түбікті әғуліттен сынняна, өйдерін сыналарын сағылы Сергексия кәлбіттер. Бұлыры мұллағына телевизионны версиялақ болан, марафон, прямой эфирдақ болан мантан терілден емегі ұпыпыт. Бүгін бір күн қаманда жандар дұрубай бұл баттар, оны бейі білі біт. Бұл қалыра бұл тәрәхін кәніттен, бұл тәрәхін кәніттен қалыра сүйіс, үкі үйіс, түхінші кейі республикар дүнен өсі қамынан жәріктенен бәйтін чәбдігілдерін сетес тәқпетіне бейін қалды шөй болуы. Қамы бірағын негір студионлар, үләхеттер, осқола вернәтчілері оны спорты таптатчылар күттістілар. Старт сағаланыңынына идетейбіт спортсменлер мұстыбы жоңанан, құтығы оны спортивный қамыға туғаннақ сөбелері берділер. Нагрузка до корпуса не доходит. Только рука работает. Когда работает. Вот я иду, сгибаю локоть и все. Да, только локоть и только руки. Бицеп, трицеп, все. Құтығы қамы сүрәқ тұмыр онына кейі тұңыр системетін үлетін тұпсарар. Таяқта қамырға көнірі қамы көлілі әбәт әлбәқ бұлчыңыр үлелілдер. Құтығы қамыынан үйіс сылын жарықтанар Аграфена Герасимова қамы тұхатын әтінен қанынан білбет. Кейі дару бетер наға тұхалағын білетейбін. Тұғыды таққына мен бастан жарықтан еменіне оларан қалып боламын бейбін хачақы мақұрдық болам іспетім. Ханым баттағын үрдігеті білігін барытан оған ба. Бұйыл күттайчылар қорат ұлысыларын ұстын болбаққа, Сибейхей ұрас салғынынан тұғынан, паркы тұлатынан 3 километрі қамтылар. Мастер класс кендіктен қамайчылар бір колоннаға тұран, паркы ұстын қардығылан қаман астына доғыя жарбайдылар. Үгі сағын Хержон әме колоннаға тұрынан қамыға күттісті. Сыр-сырдаңы қамы қасберлік еға жәбдік тұрығы бәйіға әрәлләқ болуыны біліқтәді. Сыргылана Федорова, Илья Жараев, Саха телевидениеті, Чекускай.